مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء مخ العبادة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرض داني سبل ختم الرسل، مولاي كل جسني غبار ره کو بخشا، فرود وادی سینا. نگاهش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou tawfik par sadqa so piare mehboub Janab Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li'nn donn nou tawfik pou reyni dan bargah Ilahi apre Salatul Maghrib. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibada dan so bargah, e par sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li gid nou dan semin de ihdina siratal mustaqim. Amin, summa amin, ya Rabbal alamin. Kouma yer nou ti explik enn tipe apropo ki bann mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala li kapav eskiz nou bann gouna, li kapav pardonn nou bann gouna, ki bann mwayin ena. Enn parmi bann mwayin nou ti aprann, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so enn sahabi ki apel Amr ibn As radiyallahu ta'ala anhu, ki li ti aksepte Islam, alor sa se enn mwayin ki tou nou bann pese, sagira, kabira, gouna ki nou finn fer, bann pese ki nou finn fer, sa li eskize letan enn personn li aksepte Islam. Sa enn mwayin, letan enn personn li aksepte Islam, tou so bann pese efase. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa li'nn koz pou bann non-mizilman ki'nn rant dan Lislam, ki'nn vinn mizilman. Mintnan, ki bann mwayin ena pou ki bann mousalman mem, zot bann gouna kapav efase? Ki bann mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul inn explik nou, ki nou fer sa aksion la, nou fer sa bann kiksoz la, alor Allah subhanahu wa ta'ala pou eskiz nou bann gouna? Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou dan enn hadis mubaraka, li dir nou letan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer irshad enn hadis, si dan enn landrwa ou trouve ki landrwa la ena plizier bann tantasion ladan. Dan enn landrwa oubien dan enn pei, ou trouve ena plizier bann tantasion ladan ki ou iman an danze, alor si ou fer hijrat akoz Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa hijrat ki ou finn fer la, vedir ou niyat pe kit sa landrwa la, pe kit sa pei la, ou pe al dan enn lot pei oubien dan enn lot landrwa, pou ou iman, ou sov ou iman, ou pa tante avek sa bann gouna la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa osi se enn mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala li eskiz ou bann gouna. Vedir kondision dan sa hijrat la, ki ou pe fer sa hijrat la akoz Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, nou dir dan enn landrwa ena boukou ladrog, oubien nou dir dan enn landrwa ena boukou bann prostitie, oubien nou dan enn landrwa ki ena boukou bann zwe laba. Alor sa, parfwa, enn zour non, de zour non, trwa zour non, enn semenn, de semenn, enn mwa, de mwa, sa tant ou. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki akoz sa ou per tansion ou fer bann pese, alor pou sa rezon la, ou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan letan nou fer sa bann move travay la, alor ou kit sa landrwa la, ou al dan enn lot landrwa, oubien ou kit sa pei la, ou al dan enn lot pei, alor sa hijrat ki ou finn fer la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala li eskiz tou bann gouna. Aster, hijrat, se enn mwayin pou efas ou bann gouna. Me kapav arive ki enn dimoun li pa gagn lokazion pou fer hijrat. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam donn nou enn lot opsion. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki selwi ki akonplir hajj, e pandan ki li pe fer sa moman de hajj la, li pa'nn finn komet okenn pese, li pa'nn finn komet okenn betiz, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, كيوم ولدتك أمك, ki sa personn la, si li'nn fer sa bann rit la bien kouma Allah e so Rasoul finn ansegne, si li'nn fer sa kouma Allah e so Rasoul finn ansegne, li retourn so lakaz koumsi enn ti bebe ki'nn fek pran nesans, ki tou so bann saghira, kabira gouna, letan ki li'nn akonplir sa haj la bien, kouma Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne. Alor, la nou gagn enn lide, letan nou al akonplir haj, parey kouma nou dan masjid, Seytan li tant nou, be kifer to pe asiz la, to ti kapav fer enn lot kiksoz laba. Alor Seytan parfwa li tant nou, li dir nou, be pa bizin asiz dan masjid, al fer tel travay, al fer lot travay. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir parey koumsa mem, bann plas kot pe montre Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman, laba mem ena pli boukou bann seytan, parski seytan pou anpes ou pou aprann sa bann lansegnman la. Alor koumsa mem, si enn personn li'nn al akonplir haj bien kouma Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa personn la, li retourn so lakaz koumsi enn mama ki'nn fek donn nesans enn ti baba, li pena okenn pese dan so kont. Aster al akonplir haj osi, pa tou dimoun ki ena sa mwayin la, sa kapasite la, oubien pa tou dimoun ki gagn sa invitasion la. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou enn lot opsion. Nou trouv, mem si enn personn inn al akonplir haj, li'nn gagn lokazion trouv Kaabatullah devan li, alor, enn hadis finn paret dan plizier bann koleksion hadis, inn trouv dan Jamia Tirmizi e plizier bann koleksion hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man tawafa fil bayti kam sinati." Ki si enn personn, selwi ki fer tawaf Kaaba 50 fwa avek niyat. Li fer tawaf Kaaba 50 letour, li finn fer avek niyat, ki pou gagn sawab avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa si se enn mwayin ki ou bann pese efase, ki ou fer letour, 50 letour tawaf Kaaba avek lintansion ki pou gagn sawab. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala li eskiz ou bann gouna. Aster nou dir enn dimoun ki li pa'nn gagn mem lokazion pou al depi kot Kaabatullah pou fer tawaf. Alor, si arive enn dimoun pa'nn gagn sa lokazion la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun inn gagn lokazion pou ariv zis depi Baytul Muqaddas, alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, letan Suleyman alayhi salam pe konstrir Baytul Muqaddas, e Baytul Muqaddas se trwaziem lie sakre pou mousalman. Alor, Suleyman alayhi salam inn konstrir Baytul Muqaddas, kouma li finn fini konstrir sa, li demann trwa dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn kalite lintelizans ki kan mo pou fer enn zizman, mo pou fer sa zizman la zis." Premie dwa ki Suleyman alayhi salam inn demande. Alor Allah subhanahu wa ta'ala inn akord li sa. Deziem dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn aksepte pou Adam alayhi salam, e Adam alayhi salam inn demann enn deziem dwa, dir, "O Allah, donn mwa enn kalite lotorite ki personn pa pou ena sa lotorite la parey kouma mwa mo pou ena." Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vinn enn pli gran lerwa dan so lepok. E lotorite ki Suleyman alayhi salam ti ena dan so lepok, personn, okenn insan parey pa ti ena sa lotorite la. Alor, trwaziem dwa ki li'nn demann Allah subhanahu wa ta'ala, dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, sa batiman ki mo pe konstrir la, si enn personn inn sorti so lakaz pou vinn depi isi, li'nn akonplir de rakat nafl, dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, eskiz so gouna." Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn aksepte sa dwa la osi. Li dir, selwi ki enn personn inn kit so lakaz, inn vinn depi Baytul Muqaddas, li'nn akonplir de rakat salatul nafl, alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala eskiz tou so bann gouna. E sa, se te bann mwayin pou nou bann gouna, nou bann pese efase. Mintnan, si enn dimoun pa'nn gagn lokazion pou ariv depi Baytul Muqaddas osi, alor sharia donn li enn lot opsion. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi." selwi ki deboute pandan lanwit de Ramadan pou li fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, alor sa aksion ki li pe fer la, Allah subhanahu wa ta'ala, li eskiz so bann gouna. Me a kondision ki ou'nn deboute avek sinserite pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, selman ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Parfwa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan nou lir hadis Jibril, nou pou trouve, hadis Jibril, li long, plizier fwa nou'nn explik li, me nou retir enn ti bout ladan. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe asize, Jibrail alayhi salam inn degiz li an form imin, inn vinn devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn poz li, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, akhbirni anil Islam, inform mwa apropo Islam." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir li. Inn dir, "Inform mwa apropo iman." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir li. Inn dir, "Inform mwa apropo ihsan." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam yakun tarah, fa innahu yarak." Ki vedir ihsan? Li dir letan to pe akonplir namaz, fer koumadir to pe trouv Allah. E si to pena kapasite pou trouv Allah, alor panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get twa. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn koumans fer detayman, inn koumans donn explikasion, li dir pou ariv enn lepok, mem sa mousalman la, li pou fer so ghusl, li pou fer so wouzou, li pou vinn dan masjid, li pou lev so lame, li pou fer Allahu Akbar, li pou atas so lame, li dan moman de salat, me selman so lespri pou ayer. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si to pe akonplir namaz, to pa pe trouv Allah, to pena sa kapasite la, alor panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pe obzerv twa o moman ki to pe fer salat. Alor sa, nou gagn enn lide, letan nou akonplir salat, ena boukou bann lide ki vinn dan nou latet. E sa, se seytan so travay sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou enn mwayin. Li dir, konpran seki ou pe lir. Ou pe lir soura Fatiha, aprann so tradiksion. Letan ou lespri, li pou rant, li pou dan sa tradiksion la, alor ou pa pou gagn letan pans lot kiksoz apre. Li dir, par exanp, ou pe fer roukou, ou pe dir Subhana Rabbiyal Azim, ou pe fer roukou, ou pe fer Subhana Rabbiyal Azim, ou aprann tradiksion ki vedir Subhana Rabbiyal Azim, letan ou pou pans sa, ou lespri pa pou pans lot kiksoz. Letan imam pe dir Sami Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamd, ou aprann tradiksion ki vedir Rabbana wa lakal hamd, letan ou pe lir sa, ou lespri pe pans sa, ou lespri pa pou divert, li pa pou diverse, li pou al dan enn lot kiksoz. Li dir parey koumsa mem, aprann tou bann kiksoz ki ou lir dan namaz so tradiksion, koumsa ou lespri pou res atase avek sa, ou lespri pou res branse avek sa, ou lespri pa pou pans lot kiksoz. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki'nn deboute pandan lanwit de Ramadan, li'nn akonplir salat, me a kondision li'nn fer sa ibadat la zis pou Allah. Li pa'nn pans X, li pa'nn pans Y, li pa'nn pans Z. Allah subhanahu wa ta'ala pardonn tou so bann gouna, me a kondision ki sa personn la inn deboute avek sinserite pou fer zis Allah subhanahu wa ta'ala so ibadat. Si ena sa kondision la, alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn tou so bann gouna. Dan lot riwayat, to pou trouve, "Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Premie la, nou ti trouv "Man qama Ramadan". Qam vedir qawma. Ou debout kom qiyam. Dan lemo qawm, sa mem mo nou gagn qiyam. Qiyam vedir ou debout drwat. Letan nou, Morisien, nou ena enn labitid, e sa li inportan pou nou aprann li, ki par exanp, nou deboute pou fer jamaat. Letan imam fer Allahu Akbar, vedir Allahu Akbar, nou bizin lev nou lame, nou dir Allahu Akbar, apre nou atas nou lame. Alor, letan imam dir Allahu Akbar, mousalman, Morisien sirtou, ki fer, li fer aksion la zis. Pak, li atas so lame. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ou pa'nn rantre mem dan namaz la. Parski sa kondision pou ou rant dan namaz, ou bizin pronons Allahu Akbar. Aksion la, li sounnat sa. Par exanp, si enn dimoun, li pa'nn fer Allah, li pa'nn lev so lame, zis li atas so lame. Me selman, li atas so lame, li dir Allahu Akbar, li pa'nn lev lame la, li atas lame, li dir Allahu Akbar. Eski namaz la, linn koumanse ou pa, oubien li pa'nn koumanse? Linn koumanse parski kondision se pronons Allahu Akbar. Me letan nou, nou remark lakominote mousalmann, morisien sirtou, letan imam dir Allahu Akbar, li, li pa prononse li, zis li fer aksion, li lev so lame, li atase. Namaz la pa'nn koumanse mem la. Parey koumsa mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis ki pou ena enn lepok pou vini, kot kiksoz ki haram dan namaz, dimoun pou fer li. Li dir dimoun pou marse dan namaz, dimoun pou koze dan namaz, dimoun pou bwar dan namaz, dimoun pou manze dan namaz, dimoun pou dir gro mo dan namaz, dimoun pou fer boukou aksion dan namaz. Alor bann sahaba kiram dir, ya Rasoulillah, be kouma dimoun fer namaz, be kouma li pou manze, kouma li pou bwar, kouma li pou dir gro mo, kouma li pou fer bann kiksoz koumsa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parey kouma pou koumans namaz, ou pronons Allahu Akbar. Parey koumsa mem, letan ou bizin fer pronons Assalamu alaykum wa rahmatullah, lerla ki ou namaz termine. Me si imam dir, "Assalamu alaykum wa rahmatullah," nou Morisien, nou vir adrwat, nou vir agos, nou panse namaz inn fini. Me an verite, namaz la pankor fini. Lerla mem ki ou'nn tourn drwat, ou'nn tourn gos, lerla ou sot deor, ou pe koze, ou pe manze, ou pe bwar, tousala pe ekrir dan namaz la mem, ou pe fer tou la. Alor, kondision pou koumans namaz la, se ou pronons Allahu Akbar, e pou terminn namaz la, ou fer Assalamu alaykum wa rahmatullah. Premie kout ou fer salam, li wajib, deziem kout ou fer salam, li sunnat. Si, par exanp, ou'nn fer salam enn sel kote, ou'nn leve, namaz la inn termine. Me si ou pa'nn fer mem enn kote, zis ou'nn vir figir drwat, ou'nn vir figir gos, namaz la pa'nn konplete. Kondision pou koumans namaz, se ou pronons Allahu Akbar, pou terminn namaz la, alor ou bizin fer Assalamu alaykum wa rahmatullah pou konplet namaz la. Koumsa mem, letan enn dimoun pe akonplir namaz, ki li dan jamaat oubien individiel, li bizin pronons sa Allahu Akbar la. Apre imam, li pronons Allahu Akbar. Mem si pou al dan roukou, li pa pronons Allahu Akbar, li pa grav. Si ou'nn dir li, pa'nn dir li for, ou'nn dir li dousman, se pa grav. Sami Allahu liman hamida, ou pa'nn dir li for, ou'nn dir li dousman, se pa grav. Ou'nn al dan roukou, ou'nn dir Subhana Rabbiyal A'la, for ou dousman, li pa grav. Ou'nn al dan sajda, ou'nn fer Subhana Rabbiyal A'la, for, dousman, li pa grav. Me selman, parfwa arive, ena de kalite namaz. Enn apel namaz sirri, enn apel namaz jahri. Vedir enn namaz nou lir for. Par exanp, Fajar, Maghrib, Isha, Juma, Eid. Eid ul-Fitr, Eid ul-Adha. Nou lir for. Me salat Zohar, salat Asar, sa nou lir dousman. Alor, par exanp, sirtou Morisien nou pe koze, li'nn rat namaz Maghrib. Li'nn vinn tar, li bizin fer li tousel. Li fer Allahu Akbar, li atas so lame, li fer koumsa. Li mem pa pe tande ki li pe lir. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir kondision pou fer qira bann salat ki for, to mem to bizin tande ki namaz. Par exanp, se Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman. Pa neseser lir for pou kas mikro, non. Ou lir otan ki ou mem ou tande, lerla salat la li valab. Mem ou pe lir li an jamaat, par exanp, mwa mo fer jamaat. Nou pe fer jamaat pou Maghrib. Li pa neseser mo kriye mo lir. Si mo lir, zot, zot pe tande, sa premie dimoun ki dan premie saf la pe tande, li sifi. Me si mo pe lir li tousel, tousel, mwa mem mo pe lir individiel, alor mo bizin lir otan for ki mo mem mo pe tann li. Mem si mo vwazin akote pa pe tann li, li pa grav, me kondision ki mo mem mo pe tande ki mo pe lir. Alor, koumsa mem, namaz sirri, namaz jahri. Letan nou deryer imam, nou ekout imam, se bon. Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, di moman ki ou pe fer namaz deryer enn imam, di moman imam dir iqtadaytu, ou dir iqtadaytu bi hazal imam, vedir mo pe fer namaz deryer sa imam la, alor tou imam la, seki pe swiv, li pe lir, alor pou mwa osi parey. Alor, letan nou lir namaz deryer enn imam, bann namaz ki for, lir for, nou lir li, nou pa lir, nou ekoute. Me di moman ki nou pe ranplas namaz la, par exanp, nou rat Fajar, nou rat Maghrib, nou rat Isha, alor, letan nou pe ranplas sa bann namaz la, nou bizin lir li otan for ki nou mem nou pe tande ki nou pe lir. Alor, nou aprann enn kiksoz, pou koumans namaz, bizin pronons Allahu Akbar. Mem ou ve fer jamaat, mem andeor jamaat individiel, ou bizin fer sa Allahu Akbar la. Sa pou koumans namaz. E pou terminn namaz la, si parey, ou bizin pronons Assalamu alaykum wa rahmatullah, premie kote drwat, e Assalamu alaykum wa rahmatullah kote gos. Alor, pou sa namaz la, li konplete. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan namaz mem, ena plizier bann kiksoz, ki boukou kiksoz, parfwa nou mal fer swalat la. Par exanp, nou deboute. Letan nou fer, par exanp, nou swiv Imam Abu Hanifa. Alor, Imam Abu Hanifa ena enn fason ki nou lir. Par exanp, nou pe fer namaz, nou swiv Hanafi, nou pe lir namaz. Letan nou dir, nou al dan roukou, nou pe dir Subhana Rabbiyal Azim. Letan nou dir Sami Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamd. Avan nou al sajda, nou ena enn labitid pran nou de lame, nou ris nou kanson lao. Oubien nou dres nou linz par deryer. Oubien dan namaz mem, ou pran ou lame, ou dres ou bone koumsa. Si ou finn fer enn aksion avek ou de lame, o moman ki ou fer namaz, namaz la li anile. Alor, si ou ena pou fer enn aksion, ou fer li avek enn sel lame. E pa sak kout ou fer repetision, parfwa ou dres ou labarb, parfwa ou dres, non, li makrouh. Alor, pou namaz si, ena boukou bann kondision ki nou mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Otan ledikasion din al-Islam, li faraz, li obligatwar lor sak enn mousalman ki zot kapav fer zot ibadat mem bien. Zot sink fwa lapriyer, zot pe kapav fer li bien. Zakat, letan ou pe retire. Konbien dimoun ki pe tir zakat e li konn kondision zakat la? Bien tigit. Konbien dimoun pe tir fitra, wi, me kondision fitra la, li pa kone. Konbien dimoun pe gard roza la, e roza, par exanp, pli riye, ena dwa pou sehri. Letan nou get, nou ena enn labitid, nou get dan kalandriye. Allahumma asumu ghadan laka faghfir li ma qaddamtu wa ma akhkhartu. Ou kone ki ou pe lir? Ou pe panse, ou gramatin, ou leve, ou pe lir sa dwa la. Ou pe dir, "Oh Allah, demin mo pou gard roza." Oh Allah, Allahumma asumu ghadan laka, ghadan vedir demin. Dir, "Oh Allah," gramatin ou leve la. Ou pe dir, "Oh Allah, asumu ghadan laka," vedir zordi ou pa gard roza la. Ou pe fer dwa pou demin. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pa zis neseser ki ou fer dwa la an arab. Fer dwa la an kreol e ou kone ki ou pe lir. Fer li dan ou langaz, parski Allah okouran de tou langaz li. Fer li mem ou pa pe konn lir li an arab, lir li an kreol. Dir, "Oh Allah, mo pe gard roza zordi." Me letan ou pe lir arab la, ou pe dir, "Allahumma asumu ghadan laka." Ghadan vedir demin. Si ou ena pou fer dwa an arab zordi, ou bizin dir, "Allahumma asumu al-yawm laka." Vedir zordi. "Faghfir li ma qaddamtu wa ma akhkhartu." Alor, koumsa mem, ena plizier bann kiksoz, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li obligatwar lor sak enn mousalman, ki li garson, ki li tifi, pou okouran otan konesans din ki li kapav fer so bann lapriyer bien. Alor, kondision pou namaz, ki Allah eskiz ou bann gouna pandan lemwa de Ramadan, ki ou fer, ou debout avek iman, avek sinserite, ou pe fer sa swalat la zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, la ou nou ti aprann selwi ki deboute pandan lemwa de Ramadan. Dan lanwit Ramadan, li deboute, li fer swalat. Me sannla dir, "Man sama Ramadan", selwi ki gard roza. Selwi, si enn dimoun inn gard roza dan lemwa de Ramadan ul Mubarak avek iman, alor Allah subhanahu wa ta'ala li eskiz so bann gouna. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn lot opsion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam done pou efas nou bann gouna. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn personn li res 10 zour itikaf dan masjid pandan lemwa de Ramadan ul Mubarak, sa dimoun la, letan li finn terminn so itikaf ki li finn fer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dimoun la, li vinn absoliman parey kouma enn mama inn fek donn nesans enn ti bebe, tou so bann gouna efase, letan li finn akonplir itikaf la, kouma Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Me azordi, itikaf inn vinn, kouma dir, Nouvo model. Parski ena dimoun dan itikaf, li pe get, li pe surf lor Facebook li. Ki nouvel ena? Be sa itikaf la, li enn, par exanp, li apel sa enn farz kifaya. Farz kifaya vedir parey kouma inn gagn enn mayet dan enn landrwa, personn pa'nn ale. Alor, dan sa landrwa la, tou dimoun gagn gouna pou sa. Me si enn dimoun inn ale dan sa mayet la, vedir tou sa basti la, tou sa landrwa la, li sape, pa gagn gouna. Parski li gagn sawab, parski enn sel dimoun omwin inn ale. Parey koumsa mem si dan enn basti, ena enn masjid, enn dimoun inn res itikaf, alor tou dimoun benefisie avek sa. E si personn pa'nn ale, tou dimoun vinn gounegar, tou dimoun gagn pese pou sa. Alor, selwi ki pran responsabilite pou res itikaf osi, li bizin kone ki responsabilite li pe pran vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Parski pa bizin rann tel bay X, tel bay Y kont, li bizin rann so kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, enn mwayin pou nou bann gouna efase, se kouma enn personn, li'nn res 10 zour itikaf, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Alor, parfwa arive ki tou dimoun pa gagn sa lokazion la pou res itikaf. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam donn nou enn lot opsion. Li dir, "من صام رمضان وأتبعه ستا." Li dir, selwi ki gard roza pandan lemwa de Ramadanul Mubarak, e apre Ramadanul Mubarak, li gard sis roza Shawwal. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa dimoun la, li retourn parey koumsi enn mama ki'nn fek donn nesans enn bebe lor sa later la, Allah subhanahu wa ta'ala, li eskiz tou so gouna, selwi ki'nn gard roza pandan lemwa de Ramadan e sis roza dan lemwa de Shawwal. Ki nou konpran, gard sis roza de Shawwal, ena boukou bann benefis a gagne letan nou gard sa sis roza de Shawwal. Parfwa arive, ena bann personn, mem Ramadan, li'nn soufer pou gard sa bann roza la parski so travay dir, et cetera. Me Shawwal, li pa garde. Kapav arive, dimoun la pa'nn gagn hidayat pou gard sa sis Shawwal la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam donn enn lot opsion, e letan nou lir Jami at-Tirmizi, hadis nimero 32, 33, nou vinn trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn fer enn rev, e dan sa rev la, li'nn trouv Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala inn poz kestion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski to okouran ki bann anz pe diskite?" Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa okouran ki bann anz pe diskite." Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer enn faver espesial lor mwa, ki ziska mo'nn santi enn freser dan mo lestoma, mo'nn okouran tou bann konesans dan dounia e dan lesiel osi. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "فعلمت ما في السماوات والأرض." Ki mo'nn okouran tou bann konesans dan dounia e dan lesiel osi. Letan Allah subhanahu wa ta'ala inn fer sa rehmat espesial la lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, aster dir mwa, ki bann farishta pe diskite?" Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki, "O Allah subhanahu wa ta'ala, bann farishta pe diskit apropo al-kaffarat." Ki vedir al-kaffarat? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "المكث في المسجد بعد صلوات." Ki apre, enn mwayin pou ou bann gouna efase, ou bann pese efase, apre sak swalat, dan sa plas ki ou'nn fer swalat la, ou asiz enn ti moman laba. Par exanp, mo'nn fer swalat la, apre swalat, mo asiz enn ti moman dan sa plas kot mo'nn akonplir swalat la, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa aksion la, li bril ou bann pese. Me azordi, sitan nou vinn pli gran, gran koneser nou vini, salam la mem nou pa'nn fini bien, nou fini deboute, nou pran direksion laport. Nou pe loup sa bann mwayin pou efas, pou efas nou bann gouna, pou efas sa bann pese ki nou finn fer la, nou pe loup sa bann opsion la, nou pe loup sa bann lokazion la, nou pe rat sa bann lokazion la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa si se enn mwayin, si enn personn apre swalat, li asiz enn ti moman dan sa swalat, kot li fer swalat la, li asiz enn ti moman apre swalat, alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa aksion la, li bril so bann pese. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan Al-Kaffarat, li explike ki ve dir Al-Kaffarat, li dir, si enn dimoun, li marse, li vinn namaz, li fer so wouzou lakaz, dan lamezon, e li marse, li vinn ver masjid. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sak pa ki li fer, Allah subhanahu wa ta'ala efas so gouna e Allah subhanahu wa ta'ala ogmant so darja. E selwi, enn lot mwayin pou efas nou bann gouna, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, al-wudu ala al-makani, ki enn personn dan enn moman difisil, par exanp, pe fer fre, e pena delo so, li ena akonplir wouzou avek sa. Avek sa delo fre la, malgre sa moman difisil la, li akonplir wouzou avek sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala li eskiz so gouna, tou so bann gouna ki fer, parski li fer enn zefor pou fer wouzou avek enn delo fre ki dan enn moman difisil. Alor, sa se te bann mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala li eskiz nou bann gouna. Ena plizier ankor, me inshallah pou azordi, samem nou pou aprann ki Allah subhanahu wa ta'ala bann mwayin ki li kapav eskiz nou bann gouna. Mintnan, seki nou finn aprann zordi, nou aprann ki Allah subhanahu wa ta'ala, letan Adam alayhi salam inn demann dwa, inn demann trwa dwa. O Allah, donn mwa enn kalite lintelizans, ki letan mo pou fer enn zizman, mo pou fer enn zizman zis. Deziem dwa, ki o Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn kalite lotorite, ki enn lot dimoun pena enn lotorite parey koumsa. E trwaziem dwa ki li finn demande, o Allah, mo pe konstrir enn batiman, selwi ki sorti so lakaz pou vinn kot sa batiman la pou akonplir de rakat salatul nafl, o Allah subhanahu wa ta'ala, eskiz so bann gouna. Alor, inshallah, demin, nou pou explik enn tipe apropo soura Fil, e ki bann fazilat apropo soura Fil ena, Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, e komie fwa ki Kaaba Sharif inn konstrir, kouma dir, atraver bann debordman, atraver bann debordman ki batiman la inn disparet net, e kisannla finn rekonstrir sa. Apre, inshallah, demin nou pou aprann apropo Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, si Allah subhanahu wa ta'ala donn hidayat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou met sa an pratik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب.